Hello guys, jotono no lamsok phiro haino hai tini ni kwtal video o. 12ta tamno nai tongkha, tabuk phano se satung no kisa phano nukjakya kho. Je ri kutung chummani kisa phano khugui maya hai se. Tini bo sapung no satung se nukjak thothok hai ma tongliya. Dini din, dini din, kwswk kwchango, kwswk kwchango, kwswk kwchango hai se. Taklai le dumur mela rogo, mswkhe kwchangnai, mswkhe kwchangnai. Taklai bisi, belai kheno kwchangnai hai se. Puilani simi no sai mano, bwswk jora tei kwchangnai kwchangya. Seman rogo to aswk kwchangya, taklai hingkha khe kisa kwchangmani bo kisa juda hai se. Puila ono logno sai mano, bwswk jora tei kwchangnai kwchangya taklai. Taklai satung se nukjak phlai liya hai se. Tabuk se 12ta tamna nai tongkha, tabuk se satung nukjak hwnkhe, tei buphuru se satung nukjak sinai. Hwnkhe tabuk phung aidrop, chini Hokotwisa hati o bazar khainani bagwi tabuk thana nai tongo ang. Tini wngkha chini Hokotwisa hatibar, budbar ni sal, budbar ni salo hwnkha hwnkhe chini Hokotwisa local market ni hatibar. Hwnkhe budbar ni salo hwnkha hwnkhe tabuk phung aidrop ni siming no mui kwthwng thai kwthwng rok taja taja kwlaio, tei phalnai rok bo phaio, tei painai rok bo kwbangma no nokhoro hati o. Hwnkha hwnkhe tabuk hati o thangwi mui kwthwng thai kwthwng paigra nai. Tamo tamo mui kwthwng thai kwthwng kwlai chini Hokotwisa hati o norokno phunukgano o video o. Finally, phai kasok paikha Hokotwisa hati o. Tabuk phung jora o hwnkha hwnkhe kisa borok rok kom nokhoro. Sarigo hwnkha hwnkhe pura hati kuplung nai hai se. Iko mui kwthwng thai kwthwng phalnai rok lama gana gana achugwi phalo. Khira bo kwlaikha tini hwnkha hwnkhe. O jidol rogo kisa borok kom, tabuk phung jora o hwnkha hwnkhe, sarigo hwnkha hwnkhe naidi, o jidol ni mangpili phunukgano nongno. Belai kheno borok bangnai. Tabuk phung aidrop ni siming no hati rogo borok phaio hai se. Tarmi bura bai sokpai nwng. Jalwa ko join roliya. Khana tin thana. He? Tin thana. Tin thana. Ayo, ang ri khun ke phaidi. Do, do. Maising jora ba hati o belai kheno kombol rok, tusok rok, rwjai rok kwlaio. Iko. Hati o kisa chokor rwgwna. Iko bag khali no twijak kho tabuk. Hati mungsa phano paijak kho. Ek chokor rwi paikha hwnkhe hati khainani chengsinai. Kombol, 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 rwjai. Naigadi rwjai rok bwswk bang. Oborok hwnkha khe Photikrai ni don bai tei Hokotwisa ni don. Eta hoile Hokotwisar don. Edike hoile Photikrair. Loge loge no o jaga ni paiwi thwi mano hai se je kun jaga o. Jotono tongo. Iko tusok. Iko kobong, iko obo hwnkha hwnkhe kombol, bojonai bo tongo. Oro tongwi waisa nongno Hokotwisa hatini mangpili phunukgano iko, obo hengwi tongo. Naidi, colour bwswk naithok. New mal aise, new new mal, new new collection, ekdom wholesale. Wholesale na? New new mal. Reduction diya dibo. Reduction. Songkrantir upolokkhe. Songkrantir upolokkhe. New design, new mal, ekdom new collection, oi je new mal aise. Egula. Eta ki rozai ni? Rozai. Burmese rozai. Koto pore ekta eta? Gorom lagbo ni eta patla? Gorom lagbo. Ei Burmese na? Hi, romwi naigadi. Customer aise, ba, naidi. Patla himano size kotor. Kemon eta dam? Oh. 850 pabo. Guys, tabuk hwnkha hwnkhe hati beraite beraite phai kasok phaikha. Ri phalman digi. Iko yang hwnkha khe ri rok phalo. Lama gana gana no yaksi yagra norok nugwi mankha na dukan achukjak. Yang bwkhak bo tei yang bwkhak bo. শীত লাগেনি? প্রচন্ড ঠান্ডা। হ্যাঁ? প্রচন্ড ঠান্ডা। প্রচন্ড ঠান্ডা। আরো ওইবনি ঠান্ডা। আরো থাকবো, আরো 4-5 দিন থাকবো। কই পাইছেন এটা? দোকানে আসলো, খাওয়া দিছি। আচ্ছা, আচ্ছা। ঠান্ডা লাগবে, কি ধরনের খাওয়া দিলে? ও। ভালোই আছো? ও। কেমন লাগে আপনার, মানে, আর ঠান্ডা হইব নি বেশি? না কমিয়া যাবো গা আজকে? সংক্রান্তি পর্যন্ত ফুল ঠান্ডা থাকবো। ও আচ্ছা, আচ্ছা। তে গরম কাপড় মোটামুটি লাগাই আছে, চলা লাগবো না নি? হ্যাঁ, হ্যাঁ। স্নান টান করন যাবো নি? করন যাবো, করন যাবো, স্নান করলে শরীর না, অনেকে তো স্নান করে 3 দিন, 4 দিন। না, আমি সকালবেলা ঘুম থেকে উঠে স্নান করি 5টার ভিতরে, স্নান করে পুজো টুজো দিই। ও, করন যাই নি এমনি? আমি করি। ও, হো। স্নান করলে ঠান্ডা কম লাগে। Oi, oi, oi. Guys, norok nugwi mankha na joto tabuk to maising jora ba, oboni bagwi no jacket rok nini ri kutung mamang se. Jacket rok, jumper rok. Engko, nadi. Sob pura. Iko yang bwkhak bo naidi, pura line khe achuk laijak. Yang hwnkha khe tabukni phodolong phodolong suit thiko. Size kotor kotor. Agini model tongmani sabo do. Haino hai phaijak kha bo. O design. Guys, tabuk hwnkha khe hoku twisa thwng nokhla bakhogwi thanai chwng. Uyang bwkhak bo belai kheno junction nang tongkha tini hwnkha khe. Ri pailaimani tai phallaimani. Wa, ri kutung mamang haino phalaio. Ri kutung phalnai dukan bo kwbangma phaikha tini hai se baniya khainai rok kubuni jagani. Painai rok bo hai burung burung thangyai tongwi maliya hai se gana o. Iko, obo wngkha hoku twisa thwng nokhla. Iko o jaga hwnkha hwnkhe ri kutung phalnai rok. Iko yang saka digi bo achukjak. O line hwnkha hwnkhe juta dukan. Uyang hwnkha hwnkhe ri dukan. Thik iko thwng nokhla gana o no o jaga pura junction choli tongo. Guys, tini hwnkha hwnkhe hoku twisa hati o tei kaisa da swnamnai tei nini ruwa swnamnai rok bo phai kasok paijak o hoku twisa thwng nokhla o no. Iko yang guri rwkha hwnkha hwnkhe yang tei khai nobar thangwi iko nai hor hwngo waisa jilik jilik wngwi tongo. Ah jaga da kongnwi berai rwkha da kwcham. Tabuk chak sai phaikha hwnkhe waisa thong thang rwlai sinai tei borok. Log logi no waisa mokol bwskango swnamwi rohoro hai se. Obo se buda bukno bugya swkang rogo ang paimani hwnkha hwnkhe bus bugya. Bontha sai thango ulo. Khi tanwi bo soya hinwi salaimani. Agini kok rok obo thik se nango hai se. Kisa phano bugya hai se. Wahan bekereng rok tan kha hwnkha hwnkhe se bukhuk koi sai thango. Ba, o jaga bo naidi, bir nangwi thangkha. Da nailaimani. Kurali obo hwnkha hwnkhe. Wngkha da. Waisa naidi bahai khe twi se tok. Iko. Oma. Oma. Ringam hello. Chin bwrwi rok hwnkha hwnkhe manglang na. Borok hwnkha hwnkhe hai khe se. Desh berai, rajyo berai chai tongo hwnkhe swnamwi. Tala. Boila lai khai de. Ba, yang di hwnkha hwnkhe ri kwtal no laio. Sumi phunla, sumi phunla. Khorop dang nai gana. Yang naisidi, yang naisidi. Smiling di. Barao, barao kisa. Barao, barao. Oh, khapia. Jesa hati o phano obo haino tabuk maising jorao hwnkha hwnkhe taisa hati rok milibani hai ma tongo. Baniya khainai rok bo phaio, ri kutung rok tubuwi. Tei painai rok bo mwswk khe no birbar nango. এটা ডবল আছে, সিঙ্গেল লাগাইতে পারবা। ডবল তো আছে জানি আমরা ও। Double tongkhu, single tongkhu. Ayang tola o bo group kaisa tongo. Ayang monai di, customer kwbangma. Yang bo. Iko obo hwnkha khe jotono second hand. First hand ya bo, second hand mamang se. Iko oron simi hwnkha khe juta dukan start wngkha hai se. Guys, belai kheno unique manwi iko. Naidi. Kaisa mukumu tisai tongnani chini cherai rokno, next generation ni cherai rokno phunuknani hwnkha khe obono pai twlangwi tisai tonikha hwnkha khe ulo rogo nuknai ta cherai rok iko. Chikon chikon. Agini mukumu hukumu rok twrwk twrwk kwmarwk kwmarwk wngwi tongo. Wanai se kwrwi kha hwnkha khe tabukni cherai rok tamni hwnkha khe rwngya obo hai rokno wanani. Agini borok rok wngwi se rwngwi tongo tabuk bo. Bwswk kosto wngna, chikonsa kintu, belai kheno kosto bo kintu. Salai nango ne, khungani. Bwsa khe phapi. 350. Kaisani 350, thikno tongo emne hwnkha khe. Kostoni mote hwnkha khe. 350 rang rok ba mungsa se wngya tabuk dino. Wahan sersa se maya 350 bai hai da. Hwnkha khe obo wawoi, chwngno tabuk o jaga 1000 rwnai hinban se chwng pusaijak ya bo. Chwng khe mas manglak. Suja kok. 2000 rwnai wai rwdi hinban se chwng maya nai, chwng gwdana se berai manai last di khe chwngno boli ri khibisi di hinwi. Hai da? Iko, oborok hwnkha khe koto jat. Iko obo hwnkha khe teseng, teseng. Obo hwnkha khe langa. Obo langa no hino. Oh, iko obo khe bru nokhai. Iko bag bo tongo kaisa o jaga free manai. Iko. Belai no naithok. Iko bo hwnkha khe tokrok chomnani hwnkha khe twlangwi mano. Obo khe mai danani bagwi. Imo ta ang bo jana ya diba? Benai thu jana ya diba? Oh. Obo hwnkha khe mai bang pho. Obo mai tonani bagwi jara mai gwnang rok, kheto gwnang rok, khuk khaijak rok, norok hwnkha khe pai twlang mano obo. Mai tonwi di o jaga. Let's go, thanglai sinai. Onek no berai naikha. Iko, tei bo jaga tong. Baske phal? 200. Oh, 200. Obo ko ba bukurni. Bisingni, o bisingni wngkono hwnkha khe khibi ruta, o sakani je bukur bukur oboni simi tono. O bukur hwnkhe rago. 200 taka pho kaisa. Guys, tabuk le bag khali subung gana kisa. Tabuk hwnkha khe mwkhwtwng thaikwthwng paisinai. Tabuk hwnkha khe PS road o hapkha. Yang no besirbak mwkhwtwng thaikwthwng mano. Berma naigena puila. Kaham jat nai nai. Hey, kaham jat, hamya jat. Obo thungor de. Hey, ko. Oh, obo khe kuphur, kuphur jat da. 30 taka bo. Tei bo nai nai, 40 taka jat. Yang nai de, yang, yang, yang. Kuno kode. Hey, 40 taka. Obo khe 40. Bahai motom abo. Bahai motom. Ani viewers rok bahai da mano. Hwnkhe puila swkang hwnkha khe chini Tiprasa rok hwnkha khe berma no puila swkang nana nangra o. Hwnkhe berma kwrwi hwnkha khe chwng mui rok chai maya. Tiprasa wngnai rok hwnkha khe jotono sai mano, he diba? Hwnkhe berma nangnai ni nangnai must be. Hwnkha khe yang bwkhak hwnkha khe tei subida. Thana route o phaikha hwnkha khe norok puila swkang berma nawi, erpore moso rok mwkhwtwng thaikwthwng nawi norok aram se nogo thangwi mannai hai se. Alu rok haino rung khlai tonwi rw phaisio. Guys, norok nugwi mankha na uyang bwkhak. Pura hapung hai wngwi tongkha, banda kopi hwnkha hwnkhe. Banda kopi bai alu, tabuk masing jora hwnkhe bwswk se khapi. Hwnkhe ek login tonwi rikha tabuk bo. Iko naidi, o jaga se 3-4 quintal waisa mano lukhlai tonwi rikhna. Tabuk hwnkha hwnkhe to aswk borok jomya kho o jaga o. Sarik jora o waisa nokno ang mampli phunukgano. Bwswk jora tei borok bang naidi. Ex army sok paikha. Tabuk phung aidrop no. Piyas hwnkha hwnkhe 40 taka phung. Guys, tabuk le twrwk twrwk borok bang saka. O mwkhwtwng phalman jaga o. Jeswk sarik wng aswkno borok bangnai twrwk twrwk. Mwkhwtwng thaitwng painani bagwi twrwk twrwk nokhorwi tongo. Kami amchaini phungni simi 12ta jora kisa phano satung kwrwi, tabuk se kisa satung nukjago. Satung wngna nango emne hwnkha khe khali kwchangman bai siming bo wngya chwng hai se. Chwng obo hwnkha khe odangman hingwi thangbainai. Chwng satung bo manjana nango kisa misa. Ba alu nalaiman naidi yang bwkhak. Iko banda kopi hwnkha khe hoi thangano hinwi se polythene saka o rwui satung nangya khe ma tonwi sio. Iko bo hwnkha khe phantok kosom kolok kolok jak. Guys, tabuk je o mwkhwtwng rok phalwi tongnai o jaga wngkha, obo wngkha chini sir Prasan Kanti ni bini property hai khe ba bini jaga. Bono o jaga o tangwi rwo, o khotol khotol khaiwi. O jaga achuk hwnkha hwnkhe saptahik no achugo hai se. Sapta o hatibar ni salo simi se o jaga kubuni jaga ni baniya khainani phainai hai khe ba mwkhwtwng phalnani phainai rok borok achugo, achuk hwnkha hwnkhe bono bara ma rwo ta. Obo jotono SDPO sir Prasan Kanti ni bini property hai khe ba thai. Iko. Phantok to kisa ma twlangnai hai se. Phantok hwnkha hwnkhe belai kheno thokjago taklai bisi o. Pura kochi kochi. Obo hwnkha khe chakumra. Hai phano Tiprasa chakumra ya tabo wansa chakumra. Iko naidi phantok. Pura kochi kochi. Iko naidi bosta tong. Available begun. Guys, khira katal katal. Kochi kochi pura. Guys, tabuk le bwswk khe borok bangkha nai naigadi. Phung digi hwnkha khe aswk borok bangthai o jaga rogo, tabuk hwnkha khe pura borok kwbangma naidi. Yang digi rogo bo pura borok bangmani. Hati kwplwng borok pura. Guys, tabuk hwnkha khe phai hapaikha chini hoku twisani jotoni se mung gwnang famous motor dogano hai se. Motor chai tongo. 10 taka ni chao interest nango, tei 10 taka nangkha. Chiron motor naidi. Buino rwna haiya. Obo hwnkha khe body. Notun majon ese. Sa, sa, edige. Cover নাই নি, cover? Cover সহ হইলে কত? কম নাই। কম দিতে কত আছে দেখ, কম করে দাও। O Kising, phaikha de. Ta Dumur mela ni bagwi rojak paikha diba? O Sanjit lai pailakha. Me telangkha, telangma lai. Ladi. Masli bazar ni me tojak. Nwng dukan roi taklai? Bisalai dukan roi, nwng bo philang mangkha bwle. Dukan rok nong bai ang dukan roi chamanai ya. Dumur mela go. Nok bai baki chajak mani bai. Ta bai bo sele no baki chai ta khai kela. Dumur mela hingkai tama tama chok. Seman nwng ma samani nini dance rok nukha bwle, seman haman sa. Obo to mela hingke ma mama sago. Nok se ma sa. Taklai le khai. Pasang ma khalai khe ma pailai khaple. Kwchangmani tongwi maya, guys. Aboni bagwino tabuk kombol rok tusok rok ma pailaio. Bwskang Dumur mela tong.